Mane o agreement tamo ti prasar ne mana dai bomai nang ko to busun nang ko man ti prasar ne the agreement na again similar saja constitution solution na jotor saimano tamo ektal kaise different tongo greater independent mo abo constitution solution na andaro khayo haipano tinini agreement greater independent rui haipano jeng saka greater independent jengno aba hike mention khaya pano chini che constitution je greater independent de jaga jeng je right tong tongo abo jengno di amani yagulo jeng tini land right jeng abo a jaga daja kha land right tai chini laibuma abo no daja kha tai chini culture tai chini language tai chini identity abo daja kha abo ni yagulo chini economic political right abo daja kha na obosara kota to tai kuno kori karon even je kono haste man thamo yagulo bo bin thani tam tongba bin thani land power tongo bin thani economic and political power tongo bin thani jot bin culture tai nini identity power thek abo chini man kha jagabro tini agreement kha who minister soyong botongo nini government of India ni nui sign khane kai additional secretary government of India who MP ni bonka Piyush Goyal takai sini Manik Sarkar Manik Saha present tongo Dr. Manik Saha tai sini Bubagra tai sini president Vijay Rankau tai sini leader of the opposition LOP now remain Bharat tai Tripurani chief secretary aba to Saudi khaikya chini o je main je core issue je demand khamani abono no success bongkha tai abo success ma niya gulo abo ka first step history ho je kono samong ni implement khaina sakan takai puila ni abo pen and paper aga tongno nagaro abo pass na nagaro abo porse na execution na khaimano implement khaimano abo pakai no idin khub kaisa omo live mo sijak chenai tai omo hajar bo thak chenai karon kono jara phano asset account ka chini TNB account ka ATTF account ka NLP account ka even chini Bharat manjo kuru sing account mana engkha of particularly je tabuni je agreement je theme tabuni land right political right identity culture nini history tai nini language abon ahai kodiki to omon ka kacha hangnani future no safeguard khainani nini hano paike safeguard khainar ne om kacha laba khata abo saro to chontai tamo manani jengje samo to mankha abo obono bahai ke naito khai se obono implement khaima abono kaisa tabo chini second step tamga tini na hai salo first step accept khaima mane abo belai ke mane kotor belai ke usuk abo kaisa gubagara ngino bini leadership ngino abo kaisa accept khaima no haya kai tini asit silai tu coba khai pekya bolonga habu coba khai pekya approval man muka manya ya apre assembly seat internship mani pekya den mili to aba hakeno coba khai tai land restoration habu mani pekya aba hakeno coba khai sini TTAD sini mani pekya kamun ya gulo abar mamun ya gulo haipano sini land right abar manya ku sini je identity abno chungmaina ko chini language no chungmaina ko chini culture no maya ko tom kai tini no wa ahai je agreement abu ka belake success tai nakung mani point na hanani je point abu chungman kha ar ba belai khaksango baka tong thoka acha land right amki sudu ADC area o simi da nangjang na Ni abo jengto ADC area no jechin boron je tomoni kar ADC area o 70% of the total land 10,493 square kilometer bisingo o jaga 7,000 10,000 400
91 square kilometer no addition andaro. अच्छा इकोनॉमिक डेवलपमेंट सामान्य और इकोनॉमिक के हमके डायरेक्ट फंड वाला तो direct fund tabu je 125 amendment abo ya sak direct fund finally kuno tabu provision kuriko haipano omo direct fund phaiba singlo karon je population wise nai ketu agini dino ketamo jeng state ne andaro consolidated fund of India oron andaro ke mato age ko consolidated fund of Tripura okay Tripura se consolidated fund of Indian thani tong tong ka kai jeng bahai ke state ne thani jeng tong nai ba ngai state thani tong ka kai jeng obon bagai ra common jini development khaimia da abon bagai no abon direct saja bagra da chono direct fund mara nai ka jaga no India saja direct fund no aba ke rohya phano jeno je bajo khaimani jeno fund khaimani abono state thuti rohnai ka jaga state tai kuno aro andri maya mathuri maya je as per time bound aba ke mar hona karon chini edition hapago treasury system okriku ka one treasury system ka to direct fund receive khaimano agar tabuk je population wise nai je chini fund 5000 fund to 6000 fund to 10000 fund to pari aro budget abo ahike to direct khaide khaimani bisimo edition direct within time bound or sopaine अच्छा इकोनॉमिक्स से पॉलिटिक्स आर के तम karena di economics and politics abono sau kan jata je kono jaga ni fan na na development khaida kai daga bor tam no bagai choba khaiba je kono hasta hayu go tam bagai choba khai bor choba khaibani no socio economic and political right aboti fight khayo tar mana tamo ani socio economic naina ni decision khaina ni ani economic develop khaina ni ani economic system salamna ni manage khaina ni अब आन खाना दिस तनो नांगनाय दगाय पॉलिटिकल राइट तमो आं तिनि बुट बा सानाने आं तिनि मिनिस्टर नंगना आं तिनि चीफ मिनिस्टर नंगनानि आनि पॉलिटिकल राइट आं डिसीजन मेकिंग आं तंगनानि अब आनि पॉलिटिकल राइट तंगना ए आबन फगन आ पॉलिटिकल राइट बेलेक इम्पोर्टेंट पॉलिटिक्स खाइमाने जुदा पॉलिटिकल राइट छानमाने जुदा पॉलिटिकल राइट छानमाने के जम ताबु सेल्फ डिटरमिनेशन सानै दं के बासे ग्रेटर डिपार्टमेंट सानै दं जोंनो त्रिपुरा खागे जोंनो ग्रेटर डिपार्टमेंट रिमाया फानो हाबन जेसिनि पॉलिटिकल राइट जेसिनि डिसीजन मेकिंग द पावर ऑफ मनी आबो थिन खानि दंनाय दा आबो बाहाके दंनाय बम टिंगनाय आबो डिस्कशन तेबो इम्प्लीमेंटेशन चलिनाय ताबो जों साइमानो पॉलिटिकल राइट ताबो 60% माने 60 तम प्रिपरेशन लो आज आगन जों 50 सामान 30 ग्रिफानो जों न 28 मारनाय कारण जों 70% अफ द टोटल लैंड जों तनाबो तिनि एडिशन आनरो नंगाकाय जों तिनि 100% do saraba chakti 100% man anga kato tabu 60% situation 20% still reserve करते गा जैसे पॉलिटिकल इक्वल रिप्रेजेंटेटिव अब करे काबन बागनो जों जैसे 26 मान फनो चिन जिसे बैकिंग को चिन मेजॉरिटी पावर करे गा जों अब आहे न नानाय जा पॉलिटिकली चिन पावर तनो नांनाय आबन बागनो 28 फनो दे 29 फनो दे प्लस आजागावो डिलिमिटेशन पानं तो बुकिरि जागो डिलिमिटेशन काय तापना आहेकनाय जों साजा जोंनो आउट अफ जुदि 66 देखाका मिनिमम सना 28 सीट पानो न 30 सीट रिया पानो जोंनो 28 पानो गा 28 जेसेबां डिलिमिटेशन तो बरा पां तो बरा कमिटा तो जोंनो 28 नो स्टिक नो जोंनो मा तंनाय आबो ताइ चेंजिंग आबो तंगै थानाय ए आबरो आहेखै Jadi political right, jadi political demand, apa robo right apa. Jadi ceng rotation pan kaiman, jadi nor asal bisi burung nor chief minister ni peka, chief minister maya, kamu kade, ceng chief minister si marna, ठीक আছে, ceng 28 pan or 25 pan seat uti, ketu jadi baru chief minister marna. Ar implementation nor kakai ceng apa mas hasilnya itu. Karena abu no political right. Ini political right kakak no
tamo baru Yes, bahasa Busia. political right angti mini sangna ane abo phaine kiba deputy chief minister dorong kakai chief minister samang kiba rotation ka pana abo numa khaine bo pas ko bo 2 bos ko 2.5 bos 12 bos ka pana so these are the mana political right tebo to political right chudu rasi tuwa ko government agam tinna ni abo chudu bhaya tabo rasi tuwa political right mane ini joto digi decision making decision sab khaya development in decision sab dana naya abo rong no political right to khosam Economic singka economic bobono hajar sabe ka financial power je economic sarun development ni khatra sab decision nana kabono economic power je singsak hain saka tabo edise ha bangan pas koটি ki 6 কোটি বছর tan bagai as a population edise area wo near about 11 lakh 21,000 buzil something ki prasar tom gan ngaro sini 5 crore basically better not thang 5 100 buzil tor development gan bagai khaine sa abun bagai economically develop khaine ni je sini di prasar no e a economic power mar taborom din sini di edisi ro hoite lobama sini gas collection to natural resource plant to itu hasil loyal desa mana abu state now macam economic je decision nana ni abu cint power kering abun bagano tabu ini edisi ni je economic je revenue fight to mana abu na collection ada nana power to nana economic decision nana power to nana ये आप लोग नो आयुता तो सरकार अब कहाँ पे अब लोग बुजुर्ग थे साइड था ना क्या तब खुद बताए ना नहीं कारण इकोनॉमिक टाइप पॉलिटिकल राइट सेफ पर अब लोग बाकी नो और कल्चर लैंग्वेज आइडेंटिटी नो पार्टिकुलर अगर जितने सोशियो इकोनॉमिक एंड कल्चरल राइट माने सोशियो इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल राइट अब आगे निश्चित छान भाई मो ग्रेटर थे बल्ले बागे हैं क्या अब लोग नो खासा खाई बरो हिम खाई अब नो बरो नो सुना अब